May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. This party. Welcome to the party. Like to party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online. Disco Party. On YouTube. Playing the best retro. Flashback music. And the latest dance hits. Together with your most admired DJ. CJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Mix Club Net Radio FM. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. the hottest, the most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Okay, good morning mga ka-party. Okay, so kumusta aton nga bugtaw dira? Wala mga naburaw. Okay, ako medyo naburaw pag wala kong mata, no? Wala na kabulubuy do gabi ka kalingaw-lingaw sa internet. Okay, so time naman natin mag-lingaw-lingaw, magkiki-ay sa aton nga dance party mixes. Okay, basi bakante mga muda, way kamusta nga obrahon? Way kamusta may nadumduman nga kadtuan, wala mga kamusang nadumduman nga transaction? Okay, dala kamusta nyo panimalay kag mag-enjoy sa aton nga mga party sa mga aga. Okay, today is December 26, 2023. Kag kasadyan subong sa may sitio na Luyan, Barangay Sapao, Dumangas. May pang-imbitar mga mo. Lapit-lapit lang muli sa akon ko. Okay, so gusto mo pa shoutout sa base ng mga celebrations ko mo dira. Okay, just post lang sa aton nga comment section para mabasa ko karon na. Okay, pag-share sa aton nga Facebook Live para damo makita sa bilog nga kalibutan, sa bilog nga Dumangas, sa mga parinti nyo nga sagwa nga gusto makabati sa mga music nga diri lang mismo gina live mix sa Dumangas. Kag siyempre para magsadya man ang ilang aga subon, no? Sa itong mga estudyante, still vacation pa kita subong, vacation pa ka muna, may pila pa ka mo kaadlaw. Siguro mga 1 week pa ba before kita magbalik lang sa klase. Mga 1 week na gid manggod na. So, time pa para mag-refresh kag mag-recharge. Labi na mga teachers naton nga medyo tamaan gid na tamaan gid kalapyo during classes. May chimpo sa mga tig kalambok anay para nga
pagbalik natin sa January, no? So medyo still guwapa Japon like kay Ma'am Christy Robanti dira sa may barangay Dakotan, Dumanga, sa may Dakotan Elementary School. Nabisan nga daw lapyo ni siya permi sa trabaho, pero ang beauty maintain na maintain. Okay, salamat din Ma'am Christy Robanti dira sa may Dakotan Elementary School sa pagtama sa ako na Facebook Live. Then of course si Migo ko Champ Diluso. Okay, kag si Paring Nepi de Fiesta. Good morning pre, pa-shoutout sang ang DURC family and Kagawad Morina Barolo di araw. Salamat kay pre. Okay, thank you so much kay pre. By the way, check niya sa 88.1 megahertz, no? Naga-broadcast makadara, no? Medyo gamay lang nga power ano subong 88.1, no? Basta i-check nyo sa mga region nyo dra kung nagatunog man ang 88.1. Okay, from Champ Diloso, Merry Christmas sa DPC Bats 87, shout out sa inyo Cervic. Okay, salamat gid Champ Diloso, kag Merry Christmas sa imo. Kag sa mga family circle na makapuli ka diri lagaw-lagaw lang para nga makabanding-banding man kita. Uy, dami reunion wala kita sa muna. Kaya kayo busy ang linya ko. Napadawala ko naka-impon to. No? Kasi anytime may time man ako Dumanga's Mix Club Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. Dumanga's Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, so nag-monitor man sa aton ang sikat kag astig nga remix maker. Adri sa may Dumangas Iloilo Philippines, no member our founder sang Dumangas Music Production na si DJ Edgar. So Merry Christmas DJ Vic. Kag pa shoutout sa mga grupo ko sa DMP Dumangas Music Production. Okay, salamat kayo sa pagtutok. Si idol ko DJ Edgar. Then Merry Christmas sir, Master. God bless you always from Ma'am Christy Robante. Sige sa same na sa imo ma'am. Kag just enjoy your vacation. No, may 1 week pa kita nga paburaw-buraw, pag-relax-relax. Para pagbalik naton medyo swabe ng aton nga New Year nga bago nga pag-obra naman.
Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club and I Mix DJs and DMC Net Radio FM. Lamok, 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 lamok. Okay, for the meantime, so acknowledge ko mo ang mga nag-donate sa ilang mga reaction sa aton nga sa akon nga Facebook Live. No, once again si DJ Edgar sa may Dumangas Music Production. And also si James Romo Pirales dara sa may Cagayan de Oro. Salamat gid sa pag tamwa kag for sure duga i-share mo na ako niya Facebook Live. Then si paring Noy Pilipesta sa may barangay Bakong Dumanga. Salamat gid sa pagtamwa. Kag sa isa nga ka-account nga di Fiesta Maravilla, no, pinakabuot dira nga taga barangay Bakong Dumangas nga hindi man chick boy, no? Hindi man chick boy, pero daw parehas kami ni kabuot na wala gid bisyo. Wala gid bisyo kung kaysa medyo hindi man sila nga binuteg. Salamat gid sa pagtamwa din si ang akon nga gwapo kag cute nga principal sang Sapao Elementary School nga si Sir Romeo Vulcan, no? Sa Merry Christmas ra sa imo kasi imo nga ex-girlfriend nga principal sang Dumangas Central Elementary School. Salamat gid sa pagtutok. Kag si Champ Diluso dra sa may Iloilo City. Then ang gwapo man syempre nga teacher sang Aliag Primary School. No daw siya ni ikaw ni Sir ang ang TIC dra sa may Aliag. Salamat gid sa pagtama mga taga Sitio Aliputos Bulilao, Iloilo. Salamat sa pagtama, sir. Then of course si Ma'am Christy Robante, ang gwapa nga teacher sang Dakotan Elementary School. Then sa Facebook Live, no, si Mila Jr., si Ray Mila Jr. Naga-monitor man sa aton nga Facebook Live. Then si Volleyball Volleyball link boss, ano nga link ang napangayo mo? Link sa mga kwasabong, sa mga bagong mga music. Sige, mangita ta karon ay pang-share to sa inyo. Then si Annabel Francisco, no, ang apelyido ya medyo tate. Francisco. Okay, gaot sang ido ko diyo. Ido namon. Yes, subong is kasadyahan sa may barangay o Sitio Naluyan, barangay sa Padumangas. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Okay, kung maimbitaran na ka sa mga parente kung damo-damo dala mga Donoso. Okay, base makalaga mo tada karon na kayo daw medyo taway ang chimpo subong. Still nag-relax sa amon nga break sa Christmas, no? Okay, so may mga invitation na karon nagalagaw kami daw sa grupo. Salamat gid kay Annabel Francisco, Donoso dira sa may Sitio Naluyan, barangay sa Padumangas. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club and I Mix DJs and DMC Net Radio FM.
Okay, si Ginny Ann Puasan, gising na. Wala hang over sa inyo gabing banding, no? Sa inyo kagahapon, kagabing banding. Okay, so once again, salamat sa pagtama sa akon nga guwapang estudyante before nga si Ginny Ann Puasan sa may barangay sa Paudumanga. Salamat din sa pagtutok, no? Paki-share lang sa aton nga Facebook Live. Din si pariente ko Ferlin Donoso Asim dira sa may Manila. Ako nga hinablos ng guwapa mga hinablos dira, no? Salamat din sa pariente hinablos. Pamangkin, no? Tagalog pala ito. Dapat magsalita ako ng Tagalog. Hindi ko ito nakaintindi ng Ilonggo. So, once again, thank you so much sa aking pamangkin na si Ferlin Donoso Sim. So, big regards sa inyo dyan, sa ating mga pamilya dyan sa Metro Manila. Thank you so much sa pag-drop by. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Okay, acknowledge naman ang guwapang teacher sa Patlad Elementary School nga si Ma'am Giro Sanico. Salamat ma'am sa pagtutok. Merry Christmas to you and to your family. And of course si Chris Ann Bilaong sa may barangay sa Paudumangas. Thank you so much sa pag-drop by sa aking Facebook Live. Also ang guwapa kag very talented, very brilliant nga teacher sang Solangan Elementary School. No other than Ma'am Precious Derikito sang ENR Snack House, ENR Odaki Snack House. No, basi gusto niyo pamahaw or tilaw sa mga swabe nga mapagkaon. Nga dali lang sa may Banusan Dumangas. Kadto kamo sa ENR Odaki Snack House. Dali lang sa may Burgos Street, no? Sa may corner sa Burgos. Kag sa may Ridor, no? So, kakaiba mga pagkaon dira, no? Labi naging sa mga mahilig bala sa mga medyo Chinese. Kaya iban pa dira nga dira mo nyo gid lang mabakaw sa ENR, no? Salamat gid sa pagtamwa kay Ma'am Precious Derikito. Good morning, sir. Merry Christmas. Sa iman dira sa imo kag sa imo nga family circle. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilonggo's best.
Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You are listening to Dumanga's Mix Club, mixing live from Dumanga's, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ, Donoso the Third.
to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to live. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. Okay, to my pariente Arlene Dipita Dipra. Sa may Hong Kong, thank you so much sa pag-drop by. So once again, thank you so much to my pariente Arlene Dipita Dipra. Merry Christmas sa imo, pariente. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Listening to Dumangas Mix Club, mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ, Big Donoso the Third. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. What's up? This is Avril Lavigne. Hey yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is V.12. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso the Third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hit.
Okay, sa mga nag-donate sang ila reaction sa akong nga Facebook Live, tingin so much gid kay Gringo or Gringo. Grabe nga. Ay nga ngala si Gring, ang apelyido si Go. Let's go. Okay, from Barangay sa Padumangas. Also si Ginny Ann Puasan. Thank you so much sa pag-donate sang reaction. And also kay Lunaan Kaybay Solis. Si Ma'am Lunaan Kaybay Solis. Ako niya cute nga iada dito sa may barangay sa Padumangas. Then of course si 2 James Romo Pirares. Salamat sa pag-share sa ako niya Facebook Live, no? Then si si DJ Kim, no? Kim Condes Angelo. Mga sikat nga mga remix maker diri sa may Panay, no? Members sang Panay Mix DJs. DJ Kim Angelo Condes, thank you so much sa pag donate sa imo reaction. Also si Lisel de la Armente Alicante. Ato sa abroad, no, sa taga Barangay Hardy Numangas. Salamat man sa pag share sa imong reaction. Of course kay parinti ko Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong. Kay Ma'am Ginny Giro Sanico sang Patlad Elementary School. Salamat man sa pag-donate sang reaction. Okay, may istorya pa ko. Okay, isa man ka sikat nga vlogger diri sa may Western Visayas sa may Iloilo City, Iloilo, Philippines, sa may nga taga Dumangas. Si idol ko man Inday Juan. Paki-follow lang sa ilang mga mga live sa Facebook. Bulig-buligan nato sila para nga maka-gain man sila sang views, no? Parang kung maka-claim na sila sa ilang mga dollars nga monetization, so mo na siyang time nga i-shoutout nato sila para malibre kita nila, no? Di ba? Mate Susan Tyson and Inday Juan. Okay, so thank you so much good Inday Juan dito sa may Lapas Iloilo sa pagtamo sang ako niya Facebook Live. Naman nga ako niya sitwasyon sa ako niya live, no? Pa-chill lang. Sound trip. Shoutout sa tanan ng mga Dumanggasanon from Susan Tyson. Di ka ganit sa buong meet Susan sa Iloilo or sa Guimaras. Si Inday Juan niya, pero hindi nag-live, no? Namin ibinag-live ya si Inday Juan kay napakita iyang binta sa iyang kaha. Ang muli nga kung short ako sa kwarta, ang next kong istoryaon. Ang next kong EPM siya, no? Kaya big time. Big time. Okay, Merry Christmas sa imo dahil Juan, no? Sa imo nga family circle. Thank you so much sa pagtama. Ay, sa Manila ka gali, because dito ka sa Iloilo. Oh, nalipat lang guro ko. Mo gina basta pero may nag-inom kape, nag-insomnia, nag-amnesia. Salamat gid me mate Susan Tyson sa pagtama-tama, no. Din si Arnold Padasay nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat gid sa pagtama. She was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to live. It's DJ Donoso III of Mangas Mix Club. Okay, so gusto mo pa shoutout? Just post lang sa aton nga comment section para mabasa ko anytime karon na. Okay, disco kita sa karon alas 12 sa Ogto. Okay, so kung pwede makamo ka balik-balik, pwede makamo ka gwa-gwa, balik lang pag may time. Ino nga tanang busy masubong, although nga vacations ang iban, pero hindi man pwedeng mapulpungko lang kita kag maghulat sang grasya, no? Dapat mahulag-hulag man kita nga parang hindi man kita magluyang atong lawas, no? Okay, so medyo manami sa mga chimpo sa Dumangas. Magumgum lang pero wala man sa indication nga magtupa ang madamo nga ulan.
So mo gini sampat sa mga ilagaw-lagaw na i-banding-banding sa pamilya at sa may sa mga baybay, sa mga swimming pool. Nung medyo mabugnaw subong, hindi tama kainit, wala sang sunburn, no? So plano-plano ka mo da kung may muon. Kung daw pagid ka mo sa plano, okay, kadto ka mo sa sitio na Luyan na barangay sa Padumangas kay kasadyahan nila subong. Okay, may mga event sila kagabi like Macho Minos, no? May mga misgi sila kagabi. Pero amotong namin ang misgi kasi mga tunay nga lalaki. No, daw makita ang pagka-versatile sa isa ka person nga tunay siya pero kaya niya mag-portray sang isa ka babae. Ano mga mabudang nga talent niya. Then karon daw may Miss Bulilit sila kan sa gabi, no? Kadto ka mo sa may Naluuyan. Sa sitio Naluuyan, barangay sa Padumangas kay may mga event sila, no? Na nari man to kay daw feel good sa mga pumuluyo ang Christmas. Kay may mga events no kag siyempre ara mismo ang aton nga bago nga punong barangay nga si punong barangay Sumaldi, no? Si Bobit Sumaldi na nag-initiate sa pag conduct sa mga event, no, para mangin masadya ang barangay, no, sa subong nga December. Okay, kag siyempre sa mga may mga handa-handa dira, no, just PM lang kung basi sobra nyo pagkaon dira. Ilagawan nato kag dalaan nato sang isa ka truck. Isa ka truck nga manog kaon pati joke. Okay, so pero Gimaras ang hometown ko, sir. Okay ba lang ko taga Gimaras ka, no? Taga dingato, taga Sibunag, hindi Sibunag, no? Nakalagaw ko da sa Sibunag. Actually, kadua kami da maglibot sa amon nga grupo sa All-Star Riders sa Gimaras. Namit ang dala nila subong. So siguro mga 6 years ago or 5 years ago, nami ang dalan sa may Gimaras, no? So nami amo na isa sa mga nami nga libutan kay hindi malutakan ang imong imong karito, no? So kadto ka mo sa Gimaras kay manami tong lugar sa Gimaras. Kag siyempre sa isa lang kadlaw pwede mo siya malibot, no? So medyo mag-enjoy ka mo sa paglibot-libot gamit ang iyong metal horses. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club and iMix DJs and DMC Net Radio FM. Okay, taga Nueva Valencia, si Susan Tyson, si classmate Susan Tyson, okay? Lapit lang sa city, no? Sa Iloilo City, sa Piang side, no? Pero nakalagaw kami da sa may Sibunag. Actually, nakatulog ko da do kadua kay mga station dating RCFM 103.5. Ang tag-iat so happen nga may balay dala, no? Kag may station man dala before. Ang RCFM 103.5 sa Gimaras, no? Kami da naka-program dati. Siguro mga before pandemic, no? Gidala namo da si Pirot Pichilier. Okay, basta may chimpo plano ang grupo sang All-Star Riders nga maglibot-libot naman dira sa may Gimaras. Kaya daw naidlaw kami sang manaming lugar sang Gimaras. Okay, din si Inday Juan nag-send sang iyang stars, no? Stars. Namit taning i-send mo Inday Juan nga star, ang real gid nga star. Ang real nga star or pwede mo na guro Gcash. Okay, so gusto magpasko sa akong sang Gcash, akong Gcash 090609618909. Kuha nyo? Saliwat sa gusto magpaskwa. Kapalmok si DJ Vic. Pati joke lang. Pero ba si gusto nyo magpaskwa? Ang ako nga Gcash is 0906-0961-809. Okay, kung nag-gets nyo, tubot siningon, kaya nyo maghatag. Pero kung wala nyo mag-gets, so forget about it. Kaya nung ati alang-alang, no? Pati joke lang, Sa mahilig lang magpaskwa. Okay, from Arnold Padasay, no? From Barangay Talusa, Dumangas. Shout out kay Albrin Jan Boncalon. Grabe si ang akon nga mabuot. Kag wala nagapasaway ng estudyante sa May Sapaw Elementary School. Si Albrin Jan Boncalon. Salamat kay Arnold Padasay. Mahilig mo sa sound, no? Doon may mini sound mo siya sa May Barangay Sapaw. Salamat kayo sa pagtutok. Then of course si ang akon man nga gwapa. Puro gwapa ka gwapo nagatamo sa akon sa mga
si Christy Batuigas. Hindi ka ni subong Christy sa may sapaw, no? Okay, Sir Guapo, pa-shoutout lang, sir, sa mga Batuigas family. Salamat, gid. Okay, once again, so happy listening kag Merry Christmas sa tanan nga mga Batuigas family diri sa may barangay sa Paudamangas. Salamat, gid, sa pagtutok o pagtama sa akon nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Then si Marico Cristina Yermo, salamat sa pag-donate sa imong reaction sa heart, no? Regards sa imong family circle kay ex mo, Arlie Yermo. Kag sa imo dang duha ka mga unga. Okay? Then si Jumin Arcelon, ang pinakagwapa diri sa may sitio Sinikway, Purok 2, Barangay sa Padumanga. Salamat gid sa pag donate mo sa imong reactions. Then si Christian Rinel Panaligan, salamat sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Christian Rinel Panaligan, pa-shoutout sir DJ Christian Panaligan sang Antique Mix Club DJs, okay? Mga suki nato dra mga grupo sa may Antique Mix Club. Okay, musta si DJ Tansky? Daw na ko kabati siya. Doon na wili nakapangimo sa mga box, no? Nakita ko mga obra niya. Okay, once again, thank you so much gid kay DJ Christian Panaligan sang Antique Mix Club kag mga grupo naton dra mga remix maker sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Panay na mga members sang Panay Mix DJs, mga grupo naton sa Dumangas Mix Club, then of course sa may Iloilo Mix Love, Dumangas Music Production, kag mga iba't pa mga club, halos ka mga banwa may mga club subong. Nakatingin ulit sa salamin, di naman talaga ako andoying. Kung sa tingin mo'y ako'y andoying, tumingin ka ulit sa salamin. Ang nalawati ko sinasadya, kung bata ko ngayon'y pinagpala. Itong hatalok, nagkanala tayo ng lalalalamok. Lamok, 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 Okay, ayos lang sir. Medyo busy kami sa service. Okay, ano nga damo sa mga event. Kag chance ba sa mga may mga sound nga maka-income man kay sa duha ka tuig nga pag-pandemic nga gin basiro. Ginuntat ang mga kalipayan sa mga sound. Okay, chimpo na subong para magbawi-bawi aton mga sound industry. No, sa mga event no. Importante lang gid nga during sa event no safe lang kamo dira. Kag naga-enjoy although medyo risky man ang inyong obra. Pulaw-pulaw, pagutom-gutom, palago-lago, siyempre pabaw-baw. Pabaw-baw pati dyan ka. Nagkapaligo man garo ka ma. Okay, so kag mabudlay ang rules ng operator. Mga DJ bala sa may mga sound, no? Kaya ang obra sa mga tao nga nagasaot. Nagsagita na kapang request balay na blang way pag-ani mag tunga-tunga ma-request naman bawa mo na amo ginang hindi ko na namian. So sa una nag-try man ako ulo operator pero daw nagasampok ang kilay ko. So when ako nagliwat-liwat singko mag-amo ni hindi tupa. Dali ko din makita kontra nga tunga-tunga pala blang ginawa mo blang ka pili sa mga naming music. Dugay-dugay may mapalapit naman nga ma-request naman nga liwaton. So ya daw sinamo lang bala. Mo gina just palabaan ang mga patience nila. Okay, ang bali Inday Juan, di Madara Defensor. Sir, pa-shoutout sa banda ko nga si
June Defensor. Okay, palangga ka gini Inday Juan. Basta mabuot, ginapalangga. Di ba Inday Juan, no? Ay nung mabuot ang bana mo. Kag happy ka sa imo sa mga live. Kaya nakita ko sa mga live mo. Nga happy face ka terminal. Ang importante yan, nagatrabaho, nagapangabuhi nga wala sang problema. Nagisalig lang kay Lord ang mga problema. Okay? He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. Okay, from Christian Rinel Panaligan, pa-shoutout liwat sir sa Mamakay Mini Sound of Villar Sibalam Antique, powered by Tense Sound Works and Electronics Tense Active Module. Okay, so once again sa mga grupo, sa mga crew sang Mamakay Mini Sound of Villar Sibalam Antique, so big regards sa inyo, kag good luck sa inyong ng mga events, no? Okay, thank you so much once again, Christian Rinel Panaligan. Okay, thank you good sir from Inday Juan. Okay, so sa mga gusto magpa-shoutout, bili na ka muna sa mga shoutout nyo kay pagbalik ka ron. Basahon ko mga shoutout nyo. So for the meantime, gwa ko anay kay manilig pa ko. Maubra-ubra ta anay, no? Pero mga 20 minutes mabalik ko din. So sound trip kita na pagbalik ka ron. Sa ating mga greetings, no? So nagapamati ka mo sa DMC, Net Radio FM, Dance Party Mixes. Kaupo niyo si DJ Vic Donoso III. The Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo!
So baby, the world
the Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM.
the #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Exclusive remix.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 9:36 na sa aga. Kumusta? Nakadigamo na. Diba siya ka muna nakadigamo, so late ka rin ninyo panyaga, no? Anyway, may pila pa man kamo oras nga mag-prepare sa inyong mga kalanon, no? Kasi mga simple mo na isa lang mula ka patulo sa tubi. Luto na like noodles, no? Okay, luwas, so thank you so much kasi nagtama sa akong Facebook Live na lingaw-lingaw ta subong aga. Today is December 26, 2023, kag medyo magumguom subong sa gwa, no? So basi may plano ka mga magwa subong adlaw, maglagaw-lagaw sa banwa. So hindi kayo malipat magdala sang inyong payong or jacket or anything nga makaprotect sa inyo sa tulo sang ulan. Iwaton ko ha, sa tulo sang ulan. Delikado pa naman ang tulo, di ba, DJ Leo? Kagawad Gerald, no? Delikadong tulo, no? Grabe na gid lang mga tulo sa tulo sa balay. So mabasa ang inyo na nga sulod sang balay, no? So dapat kung may tulo dapat so halungan or tabunan, I mean, no? So acknowledge kaliwat ang mga nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong nga Facebook Live. Ang pinakagwapa dira sa may Barangay Hardin, Dumangas, si Nuba Pinya Abilia Altar Pinya. Salamat sa pagtutok. Din si Rod na Nitan Donlaw. Dala sa may Bakay Housing. Salamat man sa pagtamwa. Nakita natin last time si Rod Nitan nga nag-upod sa akong live, no? Nag-live ni siya. Namin ni kay bata pa pero may interest sa pag live stream, no? So kabalo na magkuti-kuti sa iyang laptop nga naka-live stream siya, no? Then si Anthony Barito, parente ni Gretchen Barito. Siyempre, mas gwapa pa kay Gretchen. Dito sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Then of course, ang idol ko sa Short FM 101.5 na si DJ Leo. No, sa iyang program nga mid-morning show, no, so papalo nato si DJ Leo sa Short FM 101.5. Si Sir Yumi Deloria, ang Master Teacher 1 dira sa may Dumangas National High School. Salamat gid idol sa pagtamwa, kag regards liwat sa imong family circle. Merry Christmas sa inyo datanan. Kag si pare ko Romeo Dromao sa may Barangay Cali, Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Then of course si Duna Hamiro Abay dari sa may Barangay sa Dumangas. Kag si DJ X1 or si Chris Binabista, ang mabuot man siyempre kag gwapong teacher sa Dumangas National High School. Then nagatawa masata sa akong nga Facebook Live si Kagawad Gerald Arcilon sa may Barangay Talusan, Dumangas. Ti wala man ang hangover Kagawad. Daw kitaon gito ka gabi sa karsada ang liki mo sa wala, liki sa tuo. Ang imong disco, ang imong kiay. DJ Magic Man exclusive remix. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilo's Best.
the Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon the Side Boy. Hey, what's up, y'all? This is P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs, bringing you the hits. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to live. It's DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club.
DJ Magic Man, exclusive remix.
Basta MBC Boys, the best, the best, the best. Mi corazón, pintor de mis amores, cántame a mí, por amor. Tú eres mi vida, cariño mi querido. Nunca he comprendido que me intereso en ti. Entre tus brazos, mi corazón, dame más de tu cariño. Cántame así, por amor. It's the DJ Magic Man, the best. You are listening to Dumangas Mix Club, mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club and I Mix DJs and DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras na to, alas 10:14 na sa aga. It's 10:14 in the morning. Still nagapamatik mo sa nagatamo ka mo sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Para sa paglingaw-lingaw sa buong adlaw, no, sa mga ulo-brada sa ilabalay samtang naka-hook up sa aton. Sigad liwat ka maid-aid nga morning sa iyo tanan, kag blessed Tuesday morning sa iyo tanan. Just naging masabong tulipat ko. Okay, blessed morning sa iyo tanan. Sikod-likon Martis yung masabong. Okay, correct, Martis. Amo gini basta way na nagagawa sa balay kay do kagalipat na ako sangwan. Sa mga pizza, no. Nagapayo ayaw ko tambay sa balay kay kon magbalik na trabaho. Laban naman pero nga wala sa sulod sang balay. Okay, nakatutok sa ato subong ang akon nga kumpare dira sa may barangay Harley, Dumangas, si pare ko Francis Kiko Tamisin sang Green Barley. Okay, pre ara sang Health Wealth, no? Health Wealth. No, ara na pre ginbutang ko ng logo sa akong live. Ginadala ko mga logo sa mga grupo, mga grupo nga aton gid nga mga suod nga abyan. Okay, so ang Health Wealth International kay Green Barley. So basta gusto niyo mag-join sa product, sa mga products ni pare Francis Kiko Tamisin. Okay, paki-contact lang sa iya, paki-PM lang sa iyang Facebook, no? Francis Kiko Tamisin, nakatutok sa aton sa aton nga Facebook Live. Okay, salamat kay pre sa pagtama. Okay, kag of course, draman sa may Busilak Eatery or Busilak TV. Mas gusto niyo magpulapamahaw sa mga lutong bahay, mga linaga, mga mga kalyo. Iban pagit ka naman sa mga linuto sa may Busilak, no? Ara lang sa may Burger Street, sa Banaw San Domanga, sa Puspalapitan, kay malabyan yung gate kung magaling ka mo sa Banwa. Pakadto sa high school, no? Owned and managed by Mr. and Mrs. Angeli.
and Bernard John Mosqueda. Okay, kag siyempre ilang specialty ang single and double. Sa mga nagaluya na blang ilang mga tuhod na daw hindi nakatindog, daw hindi nakasarang, no? Higop ko mo kaldo sang single and double para nga magbaskog pag ang tuhod. Kag siyempre ang E&R Odaki Snack House doon sa may corner Burgers and Reader. No, mga iba na, kakaiba naman ang mga pagkaon dira. Medyo may halong Chinese, mga Taiwanese. May libre sa mga ramen, no? Mga miki-miki. Kag mga, basta mga namin man nakakaon ko da one time, no? So, hindi lang one time, kadamon ako nagkaon. Kag swabe man mga pagkaon dira sa may E&R Snack House or Odaki E&R Snack House. Siyempre owned and managed by Mr. and Mrs. Russell and Ma'am Precious Derikito. Lamok. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa may mga stars sila, sa may mga stars, no? Basta gusto niyo mag-send sang stars sa akong nga Facebook Live. So welcome good. Kag siyempre pasalamatan ko ginahin yung mga stars. Paki-share lang sa akong nga Facebook Live. Kag gina-invite ko mga kamo, ha? Kung gusto niyo man ang swabe nga mga live mixes, live presentations, kadto kamo sa akong nga YouTube channel ang DJ Vic Donoso the Third. Now, kita-kits kita dito nga nag-live na ako na akong kaisa, no? Especially sa gabi. Okay, mga exclusive nga mga dance remixes ara dala sa akon nga YouTube channel ang DJ Vic Donoso the Third. Okay, si Inday Juan still watching. Sabong, no? Medyo tawag ko si Inday Juan sabong. Inday Juan di Madara Defensor. Amaya shout out lang da sir sa mga di Madara family sa may barangay Talusan, Sitio Pangpang. Okay, so tigil sa sa pagtama. Labi na gid kay Nanay Inday Nili di Madara. Okay, kag sa mga of course sa kay Juan Manda. Kay Ma'am Lini di Madara di Ases. Ang akon nga co-teacher sa may Sapaw Elementary School. Ang mga buot ko man nga co-teacher. Nga siya gina pero minagalay guys sa akon kung may mga mahimo ko nga sala kung hindi man namin akon nga ginaobra sa school ilabi na kung kay sabla nagaki-ay ako kung maglakat ako nagaki-ay siya gina nagakorreksyon sa akon yung hindi ka mag-amon na kay hindi namin tulukan dapat tadlong lalaki dapat tunay. Okay, kasi ako mga pinamatasan, no? Ano kadako sa pagbago ko sa mga laygay ni Ma'am Lini sa ako, no? Sang wala pa ko niyang ginalagayan. Ang inom ko Inday Juan, sang wala pa ko ginalagayan ni Ma'am Lini. Ang inom ko adlaw-adlaw. Kagin lagayan niya ko nga bad ko na mag-inom. Why na ako nagainom adlaw-adlaw? Nabago na ko. Ang inom ko hindi na adlaw-adlaw, gab-i-gab-i na lang. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ito kayo sa mga nagainom, no? Okay man na actually mag-inom, Importante nga ako nagainom gani ka mo. Mga responsible, be a responsible drinker. Ang iba niya gani, nagainom, nagamaoy. Ano na karon hay. Tapos kung hindi gani kainom, daw mga tutoy bilang bitikon. Nga bisan nung iton mo gani isang ite. Daw mga nga na lang. Ano na ikaw nung allergic yung mainom ka mo. Tapos mamaoy ka mo ya. Di kami nag-iinom kami. Di daw okay man. Pagpuli ko sa balay daw, wala man ako away sa akon nga ex-girlfriend. May man ang yung sa akon. Wala mo, ako niya nga ex-girlfriend ya. Amo nang rason nga daw ginapagustuhan niya na ako. Kaya ginapati ko ganyang hambal niya. Hambal niya sa akon, kontra ko gid nga magpuli ka nga gab-ina. Tiyo mo na ako nag-inom ako.
Ginalikawan ko gid nga magpuli gabi na sa balay. Kay for sure mga kikakon nga nobya, no? So ginhimo ko wala ako nagapuli gabi na. Gapuli ako aga na, aga pa. Alauna sa kagawon. Ito hindi ako pagkigan, no? Doki mga style in the Juan. So imbis ng gabi na. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Ang puli ko aga pa, alauna imidya, alauna pasado sa aga. Di naman talaga ako andoying. Kung sa tingin mo'y ako'y andoying. Tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawati ko sinasadya. Kung bata ko ngayon'y pinagpala. You don't have to look. Nagdadala tayo ng lalamo. Lamo. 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 So muna importante nga dapat masinulon doon sa mga asawa, no? Hindi mo ka sa mga banad lang nagapamati. Hindi ka mo magpasaway sa inyong mga asawa. Kasi siyempre ginigugmay na siya. Kadugay na nga pamasyar niya mo sa iya. Tapos bayaan mo, paugtasan mo man lang, no? So hindi pwede na. Dapat nga higugmaon ang mga asawa. Ilabi na gid sa mga asawa nga mabuot. Parehas na indedyuan nga mapisan pa, no? Kag sa mga asawa dira nga nagaugta sa ilang mga bana. Kag ilang mga bana wala mga obra. Ang ilang mga bana wala mga obra. Di ba before na siya namasyal sa imo, kilala mo na siya. Di ba alam mo wala obra, pinamana mo tapos sali kayo mo kaugtas. Hindi, buligay lang sa pangabuhi. Pangitaan sang idea nga makaobra siya, no? Para hindi man siya bala magluya, no? Dapat sa pangabuhi buligay. Walang asawa nagaobra. Dapat ang bana mangita man sang obra sa panimalay para makabulig man, no? Pero mas marami gid sa mga listeners naton nga mga wala pa sang bana, wala pa sang asawa. Ang pinakadabis ng imuon niya, mga asawa ka mo or mamana, siyempre sa may mga obra, no? Simple logic. Simple logic. Ma-in love ka gani sa wala obra. Di siyempre mas ma-in love ka sa may obra, no? Diba? Para ang life smooth lang. Okay, so advice ni Pastor DJ Beck. Pati joke, ha? At least may makakuha ka mga leksyon sa akon yung mga advices, no? Mas marami diyang duwa ka mo may trabaho para nga hindi mapinot ang kabuhi. Okay, oras ito is 10:25 na sa morning, alas 10:25 na sa aga. So magamati sa mga disco. So gusto magpa-shoutout, pwede pa ka mo makahabol. Asaguro ko sa alas 11, Then karusapon, mabalik mo naman ako, no? Okay, just post your greetings sa aton nga comment section sa aton nga live, no? Then masahan ko rin pagbalik ko. Dito naman sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kopo nyo si DJ Vic Donoso Editor. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM.
Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM.
Dancing to the beat with DJ Eric Nate. Arcade music. Beats by DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ Gibbs.
the Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM.
Dance Remix. You try to make me wait till the second day, but I can't even contemplate waiting one more minute. Let me jump in. I bought you flowers and a teddy. You've been playing hard to get with me all night, and we both know exactly what you want, right? Tell me what you want, do. Tell me what you gon' do. What you gon' do? Once I throw on this loud chicka wow wow, what you gonna say? You act like you gon' mean, but I know that you would fake. Kick it down, girl, don't even play. Once I set the mood right, I'ma make it sound like. Yeah, I can make it sound like. Once I throw on this loud chicka wow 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 wow. Once I throw on this loud chicka wow wow wow. DJ Dance Remix. Power Beats Club. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumanga's Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of Dumanga's Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM.
Dumangas Mix Club Radio FM. Okay, oras na to, alas 11:15 na sa aga. Okay, masubong sa aton, guro may mga hangover pa. Sa pag-celebrate sang ilang Christmas kagabi na. Uso mga party-party kagabi, mga tagay-tagay. Masubong nagakuriit kay masakit pang ilang mga ulo. Ang iba naman subong nagalibog ang ulo nila kay ang ilat to balayran sa Tiangge. Pwede nakadamo. Amo na yung mga kinaiyas ang Pinoy iya. Nga bisan pigado lang. Pero basta ganun yung mga celebration iya. So hindi gid malikawan nga magagasto ang mga Pinoy na. Amo na iya ang mga Pinoy. Pero sa mga iba niya nga pungsod like sa Amerika. So kung kamo yung maglagaw sila nga balay. Kag sa Amerika ha, istorya tang Amerika. Ang lugar nga way ko pa makadtuan. Kaya sa palang kuya sa Kwan sa Iloilo City. Okay, sa Amerika iya, kung magkadto ka sa isa kabalay, kag kung sila nagapanyaga, okay, hindi iya pare sa aton nga agdahon naton, piliton nga masulod, piliton nga makapot sang pinggan, makapot sang kutsara. Pero dito ya, hindi, mamali ang Amerikano nga, wait ha, magkakaon pa kami. We're taking our lunch. So, mawait ka na sa ilang sala. Kung saan ako na yung mga puton eh. Muna yung mga nami, yung mga kinaiyasang Pinoy. May pagka-hospitable or hospitability na ton. Hospitable, tama ba? Okay, nami kita galing na at least bisan paano. Kung nagkapakaon ka sang parehas mga tao. Okay, happy naman na si Lord nga makita nga nag-share sang imo mga blessings, no? Hindi na nga permi ka lang imo iya pangayo, kag pangayo. Okay, so share man blessing na mga blessings niyo para nga mag-an ang swerte nga magabalik sa inyo. Amo na nga mga Pinoy nga mahilig sa mga handa-handa, especially sa mga piyesta, kaya nagapati sila iya. Nga kung naghahanda ka kag nag-share sa imong mga blessings, may magabalik man yung mga grasya sa imong pangabuhi. Tuod man na Inday Juan. Okay, still nag-monitor sa ato si Inday Juan dra sa may Iloilo City, no? Ay doon ako na naubra mo sa bondo, taway ko ron, no? Ay ka na nakapanglaba. Ang panglaba mo gali Sabado, no? Washington Day mo ang Sabado. Tuwing nagkatingin ulit sa salamin, di naman talaga ako andoying. Kung sa tingin mo'y ako'y andoying. Okay, kay holiday subong, no? Holiday pa subong, no? Pero kalabanan wala sang obra subong. Okay, so enjoy natin ang holiday, enjoy natin ang wala sang trabaho sa mga taga-DepEd, mga kapamilya ko dala, mga kabaro. Enjoy natin nga bakasyon for the meantime, no? Nga wala kita nagatubang sa aton mga bata. Kag wala nagatubang sang tururupol nga mga obra. No, chimpuni para magpabura-buraw. Pataway-taway sa aton nga huna-una, no? Okay, wala klase no sa tawhay, no? Tawhay kita subong. Mga estudyante naton subong, iban bago lang kabugtaw. Iban bago lang nakapangimuta. Kaya nga to subong chimpo, medyo daw hindi na on time, no? Ang mata adlaw na, ang kaon adlaw naman, ang tulog late na. Okay, pero sa mga mahilig lang magpula-pula, no? So may time to time, tulog mga musang insakto nga oras kay kinanglan tamen magtulog sang insakto sa mga bata pa. Kinanglan niyo magtulog sang at least 8 hours a day na. Kinanglan early pang inyong tulog, early pang bugta para maka-exercise pa kamo. Pero sa may mga edad ya, pares namon, no, so medyo gamay namin tulog namon, no. Pero kinanglan magtulog kay kung magtulog kita, amo nang time nga naga-relax man aton nga brain, regenerate aton nga brain cells, sa mga cells, no, nagataway aton nga heart, ang aton nga heartbeats, no, chimpo man para mapaway sa pagpanumdum, chimpo man para makarelax sa aton nga utok, nga makapatawhay sa pagpanumdum sa mga problema nga masugatan nato sa matag adlaw-adlaw. Kag siyempre ang problema hindi naman ikawan as long nga buhi ka, as long nga nag-function ang imong mga brain cells, ara ginadyapo ng problema ng mga trials sa aton nga kabuhi.
Pero ang mga may problema sa ilang mga brain cells, sa mga naglain ang ila paminsaron, nung sila na yung mga mataway, kaya nga hindi na sila ka-detect sa problema. Hindi na sila ka-detect sa problema, no? So hindi na way nag-function sa maayong ilang mga brain cells. Itaway sila, galing problema na mga itaway sila. Way naman direksyon ng ilang kabuhay. Anak sa ato niya nagka-problema kita, pero kung makasolve kita sa mga problema naton, kanami isang feeling, di ba no? Dajuan? Kanami isang feeling nga nakasa-survive despite sa kapigaduhon, pero nakasurvive. Okay, so gusto mo pa shoutout? So send lang dito sa dalaw, wala sang bayad ang shoutout dito sa akon nga DMC Netro GFM Dance Party Mixes. Kag siyempre, hopefully nag-enjoy ka mo sa aton din mga music na rin, no? Sa mga nag-reel sira, no? Bakas-bakas lang, basta maka-earn o maka-monetize na ka mo, makasweldo na, pwede niyo mga share sa aton rin, no? Okay, for the meantime, disco naman kita na Asa kita guro alas 12 kay manyaga kami karon din mabalik ka mo sa karusapan. Okay, para sa pagpamati dali lamang sa DMC Netro GFM Dance Party Mixes. Gagawa po niyo si DJ Vic Donoso return. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon'y pinagpala. You don't have to look. Nagdadala tayo ng You are listening to Dumangas Mix Club, mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Lo, dogo paluyo ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, napyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Tita na upod ta, para magpagsikman mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita, lo, dra sa may Busilak, single and double, sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito.
This program is brought to you by Busilak Eatery. Sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Ilocos best. The most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Ilocos best. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. DJ U1 Brian.
John Bryan. Let me
Christmas season, fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. This program is brought to you by Musilak Eatery. Sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. DJ Dance Remix.